Wekemeri yechae kura chinsemo chabo basi county ya Kisii nigo basemiwe igoro yebikoro na machiko babwenete kobwatia ilio kwanike buna abalimi nkonyora bare bonus nyingi maga y'abalimi koro gusi okora etara yabo guchase county ya Nyandarua ilio konyora amaigirio igoro y'obolimi no bolendi wekemeri yechae nanya nabo nigo basabire kiombe gya KTDA kebakonye kuyatarana evactory ya Itumbe kurwase evactory ya Nyamache elio babe bagwetenenera elio kubakonya konyora echiro nabo igo bonus ebwenete no mulikito Caroline Mausa agotomanya Rituko ria rero nigo mo director kurwase factory ya Nyamache nabo ige ya Itumbe Dr. Abel Kinyoru atware gikaro kya bene ni gatia bara ikurwase chitundu bali au imense moyetora abwase bono egatia bali banyarite ko baba okoretaro ya bene guchiase chinsemo chia east irikorigereria na seki chinseme chichiko bachigo tware bonus yenene yechae abwase rituko ria rero batwara umusangerekano nabo igo gosemania egatie bintu biri banyara ko baba gorora nabo igo gwesemia ase chinseme chiria balemi borogongorwa gusi banyare ko baba kwega erikwene kebuna ngo babali bagokinigwa bonus yabo yechae mbale twatumete bakagenda east bachikorora nganga kibuli miguri barabwe bache bakwanira bali mibande batotebi na inkiki yabara batebri bamunya koroski ki task force chi factory ye monga mutagetebe separate Russia a task force here national a correct policy and guidelines for all factories which are subsidiaries tumanyenga a factory onye kole subsidiary iho komenye miaka gete endo ruwe miaka gete use procedure yokorua nere 1 2 3 4 tutware egento kere standing a policy and guidelines ekina kitwa bateri abalemi abange nani numura abalemi baminto omogo topule mumwata anga ba director na ubari etikibe aba director na ubakomeki kibesa otokomeki ase chae twaonia echaire quality yagena inwe buna abalemi nkonyumore chae ino kwanza muri konyu omoko bana mwachi kugora ketepa mwachi kugora sotigiti mwati gaitumbe mwati ganya maji bona ngakiayo otari party yo ta contribute ku tia secha ne bona kiagera tuli kugora cha yao na chira ko batei monye cha yemetu ya ino ya sinye omoko genda mwachi mwagenda tukonywe cha ya ino ya cha ya bande na omoko agacha ku chikiri cha kwana n'abaliki bamangana ase chinsemo chietora niga balimi abo bono asobwa mo bagisabire kiombe gya KTDA kenyare ko bagiguyatana na factory ya Nyamache kurwase ya Itumbe erikwene kyabuna kere factory nkobere gegwetenera gotule anda Nyamache subsidiary lakini abalimi baito mbatagete tobe separate tokolega ase yintu tweka na intwaka nikibesa kieto buna abantu baitumbe factory kina pio batagi uikamba ruanerere ende tome kishuange factory yaito yabere separate taso mwakoyo so mwakugocha mibami ntutu ababekire buya ntwagenda eastern tukakurire buno bole migole ntwariye tukarango bole miyo boro echae yankire buno bwanki to mwano tometagete to Nyamache to che Itumbe na nki tokale bintu bitu muno mumura bwatiru bole mubwaye utakete kuwagaja n'abantu baye ntwe turabere miki y'abantu paka kaririri twasoma muna baria bakurende icha yabo na intu tutagete ari twarushi ororo turate abalimi baito tugeba terita nko banga bale na management ye factory baje tya utare G5 center tubatebia itu arucho ororo igo muna bamintu batebire turi kumoye gekogera nonya bonus yagetense igo togoteba nga twegwananire na korunsa abalimi paka management na bategeta baito muna togotore cha ingi ya matabiri ne nkoro na ndi twabatebire na barabwe karwa ko gende cha ko ndi factory management nero erore cha yitu ze salikere factory egerebe buya kurunsa paka egende paka bondi bujiko babuya muna bono kuna kugutore omasenete gose okinyuri kurwari kenyene kuna gukwani gore yecha oyo nde oyo mtotonya toto kurwaiga Kisii na ngoro gukwanare bono lakini nda bachumbe baito bagusi ndore umoko babwate singaki inumute de kwegera bali baito muna twakorera unse na ntwa kamarieke na iko atokosomeria abana na ige gutolenda abana bana baita kwanda sukure sengi no twa kujibesa mubwate sia bachumba ubakobori na ndira baswati bakobori abagaka no muri numukirete mutakwa bwate sia bachumba abaita abagaka kurugusi
na ari kitubwate na management kurwega na abaterita baitu morore na intuba ke president wichiade ntunyore kemirike tokonye Korwa etoragi nko reporter ya Mayane Soko TV ritaria ne Mausa Caroline.